Aña aki nos ta celebrando algo grandi, mirando cu ta e di 20 edicion di e Festival Himno y Bandera Infantil Hubenil. Nos ta contento, nos no a laga e temporada di carnaval stop nos di traha, nos a cuminsa traha ya caba manera cu Festival di Dande a termina. Inscripcion a habri ongeveer 2 siman pasa, e ta cera diadomingo 26 di februari pa 19:59 di anochi. Trekmento di lot ta 28 di februari pa 6 or di atardi y asina cu secuencia oficial di festival ta sali 1 di maart pa asina nos habri e luna cultural, e luna di nos himno y nos bandera. Nos ta contento na unda cu ya caba cu inscripcion no a cera ainda, nos a yega un total di 30 mucha cu hoben pa loke ta participacion di festival. Nos tin un total ongeveer di 12 agrupacion musical cu a inscribi. Nos ta sperando cu e por yega na un 45, cu mas algun agrupacion musical acercando scol, acercando organisacion. Nos ta contento pa loke ta e participacion den festival, ta uno grandi. Si nos ta contento pe, ta un di 20 edicion di festival y ta na unda cu p'esey nos ta celebra esaki den grandi. Pa loke ta e tent nan, tent nan ta completamente sold out, dus no tin lugar pa mas hende, ta un total di casi 38 tent, cu tambe bende cuminda crioyo, cos nan dushi, artesania local, souvenir nan di Aruba, t-shirt nan, tema nan nobo cu ta celebra pa loke ta 18 di maart e aña aki. P'esey nos ta contento, e Plaza tambe ta e lugar ideal pa loke ta e prome fin di siman di maart, cu ta 3, 4 y 5, paso diabierna 3 di maart e festival infantil, di categoria 4 pa 6 y 7 pa 9 aña. Diasabra ta festival hubenil, 10 pa 12, 13 pa 17 aña, y diadomingo ta festival di adulto. Nos ta conta cu normal tur aña festival ta conoce un presencia hopi grandi, e festival ta gratis, e festival ta cuminsa for di 6:30 y ta termina den careda di 11 or, mas tarda 11:30. Tur 3 dia, p'esey nos ta invita comunidad di Aruba pa bin sostene nos talento nan local, sostene nos muchanan, nos hobennan, nos adultonan cu ta traha duro, vooral siman e 2 siman aki, pa nan bin presencia, pa nan bin presenta nan cancion pa nan cultura. Tur aña tin festival tin su retonan, pero e aña aki nos a mira e esencia di bo ta traha trempan, tur cos ta cana na un manera nechi, tur cos ta cana na un manera adecua, bo a acerca e compositornan, areglistanan, mayornan, lidernan di banda di trempan, ya for di december a anuncia e fechanan di festival, a acerca nos companianan local, nos empresanan local, pa loke ta duna un man den festival, y ta na unda cu tur cos ta cana netjes, ta djis e festival mester bin cu nos por presenta un tremendo festival, un tremendo 20 edicion di festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera Infantil Juvenil. Dus nos ta contento di parti Comision Promove Cultura, nos ta contento cu tur mayornan, lidernan di banda, compositornan, areglistanan, coachnan, scolnan, organisacionnan ta inverti tempo den loke ta e festival aki y p'esey nos ta contento cu nos ta cla.